Цӕгат Ирыстон ныр цалдӕр азы у ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты нацпроекты архайӕг. Йӕ фӕлгӕты къухы бирӕ бафтыд, фидӕнмӕ фӕндтӕ та ноджы егъаудӕр сты. Ӕрмӕст ацы аз Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кӕндзысты фӕндӕгтӕ дыууын уынджы. Асфальт раивдзысты республикон фӕндӕгтыл дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй ӕппыныдзух змӕлд кӕм ис, уыдонӕй иу у Ӕрыдойнаг уынг. Ӕрвылбон ыл хӕдтулгӕтӕ цӕуынц мингӕйттӕй. Раздӕр шофыртӕн зынгомау уыд, хъыгдардтой сӕ дзыхъхъытӕ. Бӕрӕггӕнӕн хӕххытӕ дӕр уыдысты хӕлд. Фарон уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Сцалцӕг кодтой фӕндаджы ӕртӕ километры ӕмӕ сног кодтой инженерон коммуникацитӕ. Ног асфальт ма скодтой Къостайы проспекты иу хайыл. Раивтой трамвайы фӕндӕгтӕ дӕр. Стало удобнее ездить. Ну, местами есть недочеты, конечно же, ну, намного лучше, чем было. Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты республикӕ архайы ӕртӕ азы дӕргъы. Уӕдӕй нырмӕ 140 объектыл сног кодтой фӕндӕгты 202 километры. Егъау нысӕнттӕ сӕ размӕ сӕвӕрдтой ацы аз дӕр. Фӕнд кӕнынц 40 километрӕй фылдӕр республикон фӕндӕгтӕй раивын, дыууын километры та горӕты. Уымӕй уӕлдай базилдзысты хӕдзӕрттӕм, бацӕуӕнтӕм, транспорт ӕрлӕууӕнтӕм ӕмӕ къахвӕндӕгтӕм. Это будет полностью ремонт на улице Ленина, это будет полностью ремонт на улице Куйбышева, от, также вот от улицы Ленина и до улицы Шегрена. Это будет последний участок улицы Ватутина от улицы Костахи-Тагурова до Куйбышева. И в итоге у нас получится огромная магистраль, улица Ватутина будет отремонтирована. Сӕйрагдӕр у фӕндӕгты ӕдасдзинад. Уый тыххӕй сыл регионалон проекты фӕлгӕты ӕвӕрынц фото-видеоцӕстдарӕн камерӕтӕ. Уыдон хӕдархайгӕ фӕндаггон змӕлды фӕткхӕлдтытӕ бӕрӕг кӕндзысты. По программе, которая расписана до 2024 года включительно, на дорогах республики появится с 80 камер фото-видеофиксации дорожных, дорожно-транспортных происшествий. Это количество будет доведено до 85. Это, безусловно, даст какой-то, ну, я не знаю, сдерживающий фактор, можно так назвать, потому что иногда ДТП возникают из ничего, но заканчиваются трагически. Фӕндӕгтӕ ӕрмӕст национ проекттӕм гӕсгӕ нӕ цалцӕг кӕнынц, зилынц сӕм федералон ӕмӕ регионалон программӕты ӕххуысӕй дӕр. Дарддӕр фӕнд кӕнынц Джызӕл, Хъӕрмӕдон, Дӕргъӕвс, Дзуарыхъӕу фӕндагмӕ базилын. Уый ӕфхӕрд ӕрцыд Хъолайы ихын зӕй рацыдӕй. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Куыстытӕ райдайдзысты ацы аз. Уымӕй уӕлдай дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты туристон комплекс Мамысонмӕ туннелы рацарӕзт. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.